Chini kokti binai tono joto khapang ta hoktai bok jono haina rono Belaikheno koktuma kaham update nang thangai tongo koktuma rongkha edisi Amchai yo joto ni sai takalai ama osamutai phaimani yagulo joto ni sai Naithok pendel tangjak eba Naithok osamutai Naithok nok tangjak bono ongkha Mungia kami wo Mungia kami ni no joto ni sai Naithok pendel takalai edisi Amchai ni এক নাম্বার তব কাউই tongo tabusu jorotei koktuma saiman mani phiaba ama osamutai miyamono pai thangphano phiaba tabubu osamutai paikho tini salsa eba khana salsa tongkho osamutai phiaba norok osamutai baksa baksa nugye khongui tongnai rok baksa ma berali yangai tongnai rok norok tabubo phaiei nai thangpai mano Mungia kami o phiaba shonibarni horo hongkeno aro burichu bura eba nokni cholimaya phaimia nugya tongnai rokbo norok naimanai ogrestar eba norok rimagoi tongthok toi pheijo ogrestar Mungia kami o shonibarni horni jorao norok naimanai ogrestar bo phiaba abo siming boya edisi Amchai ni bisingo jotoni sai pendel Naithok Mungia kami o pendel tangmani borok kemon thani sebar sumanja borokni yakni rang eba borokni collection kisa khaimani rang abano borokni pendel tini Naithok khlaiei tangmanai borokni edisi Amchai yo tini asuk joroti Naithoka Mungia kami o sawi khna rekha Mungia kami ni osamutai committee naitoni sayakare pura simpaitha jora chini koktin bisintui o mangpilino 시자야 너너 그때 खेलो बरिंगनानी जाते शोगे चंखलुना नंसे चंगलो हमारी रोजिना चंगले रिंगया चंगले 시자야 너너 그때 खेलो बरिंगनानी जाते शोगे चंखलुना नंसे चंगलो हमारी रोजिना Ngerusasidi nengbo musasidi nengbo osate besek tong sinai serangka tang tumadum khamle pungtikha o kharang na khanayani khapang serangka hingra bubar pante thai musang de phaikha sal kolang ma ulo ama osale phaikha phaikha osamutai nisa phaikha osamutai nisa phaikha osamutai nisa phaikha osamutai nisa
sinjaya nono kate khelo bring nani jati shoge chungkhuluna nungse chungma hamari roshina Rosa sidi nungbo musa sidi nungbo osate besek tong sinai Belaikheno media person no sini sinoro Mungia kami kaca dua community nya kaca mau sana Mutai no yang kami tunggu hangnai bel pasti hai kaba anek taring sini tunggu mandobo maturkan tak saja apa sini sinoro Belaikheno saya kan borok hai tunggu tai sinoro cek saja ko ni apa di borok lagi ya tu pun coba coba mau di sini Mungia niwo kaca pujak belajar ka maturkan ni Aro jo tol korono manjok ke atas sara sinoro wati ni piksuti jo tol rok manjok ni malia hai pano seng apa no wan suk lai sini je komedi hote je Mungia kami komedi hote puja komedi hote seng jo to borok to somo to nai family wati ni gunai hai pano kaisa somoi bari ui nei phan nai thito ni nei seng kagi somoi narika bus kali sukra jora asukra jora jo phai nai phena nung chon jo tol korono koyo tai malai seng osamotai abo sasing nembatai ya nogo kaimia abo lukurong bagai kaisi jagan kai jago ara paina phina mo jok nok kobo ta sara sinoro jikon samotai hibano taklai kha kayo sagi suguno bagi mania sini komiti hote Belaikheno kotor wan subjak ngeroni mo puja teni paithamani yagulo phano norok sukubar jote puja naragi to nai lukurok jara watini bagai nugia osubida tonar jungdang tonar taisa boro haina kifri nai mano jar sukubar jora sukubar fainai beton sukura se motai no sung kipnai abo ni sakang ka je fainai beton ta mala wate Belaikheno gobang horopan to salapan salapan fainai beton fainai sini je madurga bahai ka kaja kabrono boi prosat beton Belaikheno kosto ka kalejak in lukurok to suwa soni bisingo tai kaisa kok norok ni mo pendel je khlai to mani ba norok ni sok tang made naki ba norok ni oro kamla na khemede naki bo hai sung to mo ni hei tangya tak sara sung ni bisingo sung tangna hibo tanglai mi tai mala asubo suba to haimi ya songori mi plus sung yo to khan suba to sanga suba to ya suba to ban bising toi sung Mistri rom ini sungguh tidak seram. Hapang buka tunduk ni mo je si pendel nai thot tang mo jaga wo hapang buka tunduk no suba so eri je hapang ba eba je raja sarkar borok ni thani dog nok suba so man man kha ke sungke mon thot suba manye ko ba sab thandia ta mala kini lukurok no ama asamotai no Belaikheno hamjago amba ek sok sok ni je man suba woi kini man kala pendel sabu nai sung lukurok no hapang bor bai kala nai hamjang mu ya pare ini borok dana nai kini nai apa ke pendel norok mo pendel je samjang mani ba busu khai rang ni mari rok khangma rang ni mari to baksa ba na kotor punya Belaikheno kotor baksa kotor gol apa ni sini mata bora emon ya kan mana sinoro pendel ni suka kotor to emon ya bilak na kotor apa jod to lukurong suba to ni sini mo angka mungkin kami angkai mod pada sana mod jadi seperti kosa warna kristal kai orang ini wajib ni presiden seperti harus ngos to tong na yogi pun warriors jodoh sini bukan sama kalian je puja komoti ni le nang tam tongoro ang puja komoti ni orang Asia plus Asia ni semua mana yo tono ang sanjay naikoli tonggo tai sino bersini komiti no tit gomotia tai ko tonggo sini ko sekretari abo kai परिश्रम ini sapai ge buskang ni salo nor ni o je osamotai te bo baharo ge sengjang no mon se te Naithok kotor khanen bagen na khabu bo bai wan su to song to khawa so dong mon chlai te bara kha na chi lukurong pulungi man mo to lukun osamotai lukurong je hanja ka bana no so abu ni bus ko song te mon chlai kaham kolai song samotan mo wan chlai मातृका की जय मातृका की कामराज समुदाय की लोक शांति की मातृका की